untuk menjawab soal nomor 2A dengan judul Struktur dan Fungsi Sel, di mana yang ditanyakan ialah ilmuwan yang berpendapat bahwa sel merupakan unit dasar kehidupan dan setiap makhluk hidup ialah yang pertama harus mengetahui apa itu pengertian dari sel, bahwa sel ialah unit terkecil yang menunjukkan sifat yang dihubungkan dengan kehidupan, di mana pernyataan pertama ialah dari ilmuwan Theodore Swan pada tahun 1839 mengatakan bahwa semua organisme tersusun atas sel, yang kemudian ialah Jacob Sladen dan Theodore Swan pada tahun 1804 sampai 1881 di mana mengatakan bahwa sel merupakan unit struktural terkecil pada makhluk hidup. Sehingga dari penjelasan ini didapat ialah bahwa ilmuwan yang menyatakan merupakan sel ialah unit dasar kehidupan dan setiap makhluk hidup dan tersusun dari sel ialah Theodore Swan dan Jacob Sladen. Sekian dan terima kasih.